Бии үхэхэ соо болодог шүү дээ. Тэрэтнай баһал үнэгүй байхагүй лэ. Маа, зүб хэлэнэш гэдэг. Биржэдэ ерэхэнь үгы юм би. Иимэ шол даа. Нээрээ Һүдэндүү дээрэ түрэһэн би. Армида ошотороо тэдэ дээрэл байһан би. Наһан гараһан һуури бүдүүн омогойбди. Абайнгаа егэр. Тиигээд уг соомнай юунүүд, Дархадууд байһан. Хүгшэн эжы, хүгшэн абамнай хэлэдэг һэн. Бэрхэ уран дарханууд, художник юумэн гоо байһан гэжэ. Но шуһан соо гээд лэ гарахал байһан байгаа юм даа. Жаахан хашан аха бидэ дүү, ахай, би дүү хүбүүнтэй мөөсэжэл байдаг юм даа, гараараа элдэб юумэнүүднай дабсажал. Надо хэхэ юумэ дархал даа. Хүүгэд наадангаа. Но, ши ерээд нормально. Иимэ юм даа. Так-то һургуулииншье байхада би өөрыгөө ходо һанажа байһан би. Иигэжэ гараараа дархалдаг. Художник болохо һэм гэжэ. Уже, у меня уже выбор гэхэ юм. Профессия уже. Но тяга же всегда, тяга к этому была. Ага, зурадаг би. Но школдо тэрхэн кружок художественный ябадаг юм би. Сэсэгма Бадмаевна гэжэ манда заадаг бэрхэ багша. Но уже нэгэ жаахан жухан ажаажа бариса байшта. Но, тон түрүүшын тэрэ алхамууд, тон гээд нэгэ түмэрөөр юумээр гээд дарха юумэ хэхэ, юугээр хэдэг байдаг гэхэ юм. Тэрэхэн һургаа гээшэ гү тэрэ. Но баһал нэгэ дүршэл хэрэгтэй гээшэ даа. Дүршэлтэй болохо гээшэ. Тиимэ даа, сразу иимэ юумэндэ ерэшэхэ үгыб даа. Но там уже бүдүүн болоходо уже армиин албанда, сэрэгтэ уже ябаад ерэхэтэй уже. Ажал юумэн ерээд нархата бэшэ байгаа. Гаран ажалда орохомнай бэрхэтэй байгаа тэрэ үедэ. Но нэгэ юумэнүүдые дархан жа. Аха захануудаараа лэ заалгажа, хаанаһаа гуглуу юумэшье сабшадаг. Хэн бэ, гэнтэ хүн өөрөө мэдэдэг болошодоггүй ха юм. Заалгаад лэ бариад лэ. Ара бага бага сагаа һура һураад лэ. Одоо халаад юм хоо хинээн дүртэр гэр барижа һураа һэмди. Гэр барилгаар яһала ябаабди. За, гэр би ямар харажал һайн хэлээд тэрэ. Евроремонт болотор хуу. Хуу хэдэг болооб. Сонгосол хуу, үнгэр хуу хэдэг болообди. Но ахан тажал тэрэ бага саг, бага хүүгэд байһан шэнжэл. Мүрысэжэл, хэн нэгэ хоёр хэгшээ байһан шэнжэл. Хадуунууд тиимэ, наашаа. Но. Ябан гушан городто, тэрэ городской квартирын юундэр евроремонтоор ябадаг болообди. Ерээд тэрэ ябаа, хэды жэл ябаабди, ябаабди. Баһал тиимэшье бэлэн бэшэ байдаг һэн даа. Но зарим сагта арай хахад жэлээр хүдэлхэшье мүнгэшье хараг, үгэжэ үгэхэ хэрэгтэй. Но тэрэ тээ нэгэ хүбүүмнай нэгэ бригада боложо ябадаг һэмди. Нэгэ хүбүүн ювелирный мастерскойдо үетэн өөрынь хүдэлдэг байгаа. Эзэнь, хозяинынь дуудаад лэ ябашоо. Мүнгэтэй нэгэ зарплата харадаг газар ябаха. Но тиигээд нэгэ удаан болонгүйгөөр Намайе харадаг байгаа, би тэрэ ажал, евроремонт хэжэ байхадаа. Нарин нэгтэ байхадам харанаш даа. Гартаа дуратай байхадам. Тиимэ хүүгэдүүд хэрэгтэй лэ даа. Бидэнэр тиихэ гэжэ хэлэхэ. Но, тиигээд лэ туршаха гү гээд лэ дуудаа. Но, одоо гараад соогоо долоон тэрэ үедэтнай тиимэ саг байгаа ш даа. Ажалгаа бэлээр олдодоггүй. Но, Сэнхэлээ би өөрөөшөө даже һанаандамши орохогүй байгаа, тиимэ газар руу намайе дуудашаха гэжэ. Тэдэнэй холо танил юм мөрөөрөө бэрхэ харанхы ябадаггүй ш даа. Но, тиигээд лэ дуудахадань, хэдэн уушан үнэн шэгтээшьегүй. Нээрээ надо было не маашана. Ороод. Тиигээд лэ. Вот, ошохо гэжэ юм, тэндэ тоже бэрхэ байгаа. Наа, хүүгэдүүд тэрэ старше аха захатан. Тэрэ хүнэй хүдэлдэг хүүгэд. Ши ошохо гэжэ баһанаарай гэнэ. Ши иимэ бэлэн байхагүй ш даа. Посмотрим на тебя. Юумэ шадаха гүш, али мэдэгдээгүй гэжэ. Сразу газар дээрэ буулгаа. Наа, ошохо гэжэ баһанаарай гэжэ. Тиимэ зонтнай зүб байна даже. Наа, ажалда ошоод, саагуур наагуур хоргодоод, дугалуугаар саагуур мүнгэ абажа ябахые гэжэ, худал гээшэбта. Үдэр үнгэргөө даа. Тиимэ, тиимэ. Тон зүб. Тон зүб лэ газар дээрэ буулгадаг, зүб лэ байгаа гээшэ гэдэг юм даа. Тиигээд хэр удаан таниие хараабта? Үгы, зорой хараһан юм гү, үгы юм гү гэдэг би өөрөө хахад жэл. Өөрөө үглөөдэр би ерэхэгүй гэжэ өөртөө хэлэдэг. Наа, үзэлээ нээрээ, действительно, сэхынь хэлээ, үнэн, нарин иимэ жаахан юм хатуу байгаа лэ даа. Одоо хатуу байгаа даа. Ядалаа даа, бэрэ. Гэнтэ даже би зураг ехэ зурадаг һаа, гараараа иимэ хэтэжэ хаха шэнги. Өөрөө гараймни моторика ехэ үзэлээ һэм даа. Чувствую ехэ, а он тут иимэ ажал гээшэ баһал бэлэн бэшэ байгаа даа. Хахад жэл уже үдэр бүри үдэшэлэн завод лэ. Үглөө би ерэхэгүй гээд ордог. Ерээд лэ ажал. Наа, гол түсэб байгаа юм гээ. Түсэбтэй байжа болоо. Хүнһөө дуратай юм гээ гэжэ һанаад лэ. Наа, ябаа, ябаа. Аргахан даа, юумэн гээл боложо эхилбэ даа тиигээд. Наа, шуһамнай надад лэ, одоо гоё гэхэд лэ. Наа, гараараа юумэ дасаха дуратай. Юумэ хэжэ даа. Тэхэ баярлагдаад. Тон түрүүшын юу хэһэн бэ? Ямар бүтээл байгаа юм? Өөрын иигээд дархалһан, өөрын нэгэ маягтай, зурагтай. Тон түрүүшын юумэ хэхэдэ юу хэһэн бэ гэдэг. Сэхэнь хэхэ гээшэ юм бэ, хэнэрээ. Наа, орой тэрэ жаахан тэрэ запчасть юумэ нэгэ орой даа буу болошоор, нилээн гээд даа. Наа, бүтэн болоходо ехэ баярлааб. Наа, бага саг лэ сразу лэ бэлээр үгтэхэгүй лэ байгаа даа, тиигээд хэдэн жэл ябаа, ябаа лэ даа. Тэрэ, наа, хэды жэл болошоо? 98 онһоо эхилээ һэм би, тии, уже хэды болобо? 27 жэл уже өнгөршөө. Наа, сагнай түргэн оросонууд. Яахабши. Мүнөө дээрээ тии ямар, мүнөө дээрээ хуу бэлэн болоо гү? Али баһал хатуу зандаа гү юумэ хэхэдэ? Ара, мара, век живи, век учись гэжэ юм даа, тон зүб бара. Ну, нээрээ шудалаагүй юм дүүрэн тэрэ. Эдэнэй професси хадаа хуу тэрэ элдэбын юутэй байха. Нэгэн ашала табидаг, целый нэгэ юу гэхэ юм даа, отдельный вид уже. Ганса шулуугаар мэдэржэ шадаржа ябадаг юм байха. А нүгөөдэнь гангинадаг хүн байха. Бултыень иигээд абаха гэжэ юм лэ даа. Нилээн бэрхэ байха надаа. Но би бултыень абаха юм бэшэ. Но нэгэ юумэ хэһэн дунда зэргэ юумэ хэхэдэ шадахын саала хэдэг байдаг лэ даа. Но эндэһээнь тэндэһээнь хоп маленько. Но. Тиигээд энэ дархаараа гээд өөрөө гээд мастерскойтой болохо гэжэ юун, хэзээ шиидээ һэмта, хэр энэ ажалаа гээд, хэр бэлээр бүтөө һэм бэ, хэзээ бэшэ, хэр шиидээ? 2003 ондо бидэ Шэтэ хотодо байдаг һэмди, тиигээд. Бидэ нүхэртэй боложо, һамгатай болооб. Тиигээд хүүгэдтэй болохо, һамгамни түрэхэ болоходонь, хүдөө сэбэр газар ошожо ябаха хөөрэлдөөбди. Тэрэмнай зүб байгаа нээрээ. Город соо агаар муухай. Аха, нэгэ Абажайдаа дүтэ байха юм гү гэжэ надаа. Харалсаха, абалсаха. А временно гэхээр лэ. Би 13 жэл байжа. Дулдарга соо гээд. Но, яһала нюуртай Дулдарга һайн лэ таараа һэн гэжэ һанадаг. Тэрэ Дулдаргада байһанай. Иигээд гэр бараатай, бүхы юумэтэй болоһон бэзэ. Түрүүшынхиеэ тэндэ, түрүүшын, хоёрдохинь Алтарганын первое место абаһан би. Гран-придэ хүртөө һэм би. Тэндэл хүдэлдэг байха, тэндэл хүдэлдэг байхада. Но тэрэ Дулдарга соо хадаа сразу би ювелирка тэндэ байгаагүй. Анхан байдаг байгаа, но ород хүн хүдэлдэг байгаа. Тиигээд ябажа ябашаһан байгаа. Тиигээд би гэртээ хүдэлхэ гэжэ би сразу мэдээ һэм би. Тэрэ городто уже би мастерскойдо хүдэлжэ үзөө. Гэртээ хүдэлхэ гэжэ худал. Худал сразу официально нэгдээд лэ хүдэлхэ. Чтоб на всех на виду байха. Но заказта бэлэн ябажа байха. Но желание хэлээ, хүн ябахал даа. Тиигээд лэ эхилээ, оо, баһал бэлэн байгаагүй даа. Намда тиимэ, тиимэ хобби заяа, тиимэ, арай, арай. Иигээшье тэндэ һэн шарай хана тойроод шоржо үзэхэ бэрдэ. Арай помещение арай гэжэ үгы һэн арай. На, тэрэ һара үдэр бүри главада шад, углоо ороод углоо. Разговаривал болоо үгы, үгы һэн даа. Тиигээд лэ ажалаа хэжэ эхилээд лэ. Өөрынгөө талаараа түхеэрээд лэ хэжэ эхилээ юм. На, тиигээд юм шуу даа. Алтарганада түрүүн хабаадахадаа ямар бүтээлнүүдые хээ юм? Түрүүн хабаадахадаа ямар бүтээл? Адли шуу байгаа гү, али садаан дуунууд байгаа гү? Тэрэтнай түрүүшын 2008 ондо Иркутскда болоо. На, өөрөө бэеэрээ ошоогүй юм би, тэдэ юумэндэ үлгээгээ юм би. Хабаадыш та гэжэ тэрэ юунэйхид, культурынхид намайе яагаа, ну, шиидээ, хабаадыш та. Ши яахаш гэжэ. Тиигээд тиихэ юм бэшэ даа гээд лэ. Баһал бэлэн бэшэл байгаа даа. Ходо хамалсаа. Саараа гээд. Ехэ объём хэхэ гэжэ гараараа баһал бэрхэтэй. Но, хэлсээ, хэлсээ. Андрей Духовын бэлигтэй ха юм гээд, гурбуулаа хэдэн һара хээ юм гээшэб тэрэ. Ондоо хатуул байгаа лэ даа, бидэ баһа. Тэрэ буряадайнгаа зэмсэг тэрэ хамагдай зүүдхэл ехэ. Традиционно национальное украшение тэрэ. Баһа хит хамаг хэхэ бэшэ тэрэ. Баһа юутэй байдаг гээшэ даа. Ухаатай. Удха юутэй хуу. Буруу зүбтэй байха. Тэрэнь баһа тэрэ. Баһал, баһал эндэ тэндэ хаража, һуража. Мүнөө мутаар һуражал ябадаг лэ даа. Буруу юм хэхэгүй, үгы юм эсэ гэжэ һанажа. На, мастернуудаар баһал гэжэ онсор опыт юумээр сужа болжо байдаг гээбди. На. Хоёрдохи Алтарганадань юун бэ? Хоёрдохи Алтарганада уже 2016 Улаан-Үдэдэ болоо. Ой, тэндэтнай уже би уже зрелый мастер болоо. Ну, помощником мүнөө баһа дүүрэн байгаа. Но нэгэ изделие үшөө. Целый юм выставка гаргаад тэрэ байгаа. Но талаа тэрэ мастерааш даа байгаа бэл тээ. Бурхан хараа юм даа, намдал тодохо байһан байгаа гэжэ. Но би лэ тон бэрхэ гэжэ хэлэхэ аргагүй. Намһаа тэрээр тэдээгүүр бэрхэ хүбүүд лэ ябажал ябана, хуу хаража байгаа лэ даа. Но бэрхэ от природы таланттай хүбүүд олон даа манай. Манай яһатан саамнай. Бэрхэ, шуран бэрхэнүүд. Тиигээд мүнөө Жигжит, хэн, Баясхаланов, Маабой хүн гэдэг хадаа дархашуулайнгаа юу нэгэ түүнийг шатаа һургуули. Тиигээд мүнөөдэрэй нэгэ залуу гээд һүрэгүйтэн, аха, залуушуулнай иимэ дархан гээд, аха, мэргэжэлдэ хэр гээд дүтэнүүд байна гээшэб, хэр гээд һонирхоно гээшэб? Мүнөөтнай лэ арай галта тиимэ саг болоод байна. Ерээдүй сагта ондоо болохо гээшэ гү гэжэл һанагдана даа соогоо. Залуушуулнай лэ арай тэрэ интернет юумэндэ лэ дарагдаад байна даа. Мүнөө энэтнай мандата байха тэрэ хүүгэд нандинхан нэгэ үзэхэ болоно шаа. Арай, ну, тэрэ юм ха юм даа, халта дурманина байна арай. Ямаршье юумэ һонирхожо үгэнэгүйб. Но тиигээд мүнөө залуушуул иимэ гар түрөөр юумэ хэхэ юумэндэ ябаха болжо. Хуу хамаа абахада хандаа ябадаг болжо. Тиимэ. Даже хэлэхэдэ шарай. Но племянник хүндэ жаахан хүүгэд: «Хэн болохобши томо болоходоо?» гэхэдэ. Хэлэхэдэ, на полном серьёзе: «Блогер болохо», — гэжэ хэлэдэг. Энэмнай андаа тээшээ болоходомнай баһал нэгэ саг үнгэрхэ бшуу гэдэг. Но. Хэдэн үе хэрэгтэй. Да. Но, энэ баһа, энэ гар дүүрэнгүй юм алдашье һаа. Но, би һанадагби. Залуу хүүгэдтэ яһала заахан би. Но, намтай Дулдаргада байхадамни, залуу хүүгэдые һайса заахан би. Мүнөө даже Алтарганын шэнэ хүүгэд байха. Но, бэрхэ хүүгэдтнай холошоно гээшэ даа. Тиигээд лэ тэрэ стремлениетэй зүдхэдэг. Тиимэ үшөө шуран үзэд хүүгэдтнай ошохо байна. Да, холо хүүгэдтнай сразу гараад лэ ябашаха. Но, тэрэ зүгөөр. Но. Урдаа нэгэ зорилго табяа. Тиимэ. Тиимэ целеустремлённо. Тиимэ хүүгэд. Энээн дээрэ иигээд хээгүй юумэнтнай иигээд нэгэ ямар нэгэ бүтээлгүй юм даа гээд бии гү, юуб даа хэхэ һанаан гү, һая нэгэ маягтайгаар гү, һая нэгэ юуб даа гэһэн шэнжээр. Планы, цели гэжэ гү? Байгааб даа, ходоб даа. Хүн гээшэ баһа цельгүйгөөр байжа болодоггүй гээшэ даа. Мүнөө би халта нэгэ юугээр, ажалайнгаа талаар нэгэ барилга барижа байна би, нэгэ гэр барижа байна. Но, тиигээд халта нэгэ юумэниинь үнгэргэжэ жэл Алтарганын хүндэ ябаагүйб, сүлөө үлдээгээ. Ябыш даа гээ. Юумэ дархалгаа, ошоо гээ тиигээд. Үлсэт тарай. Би нэгэ гэрээ барижа дүүрэхэл даа. Хажуун ябанаб даа гэхэдэ. За, за гээл. Но. Тиигээд энэ ажалайнгаа юугээрээ, юугээрээ, һанаан юм дээрээ дүүрэмтэй. Бэ, иигээд үнгэргэхэ һананаб баһа. Саашаал баһа. Мүнөө наһамни шиижэ, сүлөөгүй ходо байдаг байгаа. Анжи хэлээ намда Союз художникээр орохо һанадагби. Но, Союз художникээр орохо һанадагби. Тэрэ һургуули үдэрөө хухаа һанадагби. Но, мүнөө хүгшэрээ, в этом плане хүгшэрээ гэжэ һананаб даа. Но. Тиигээд энэ угайтнай угаар дамжан ерэһэн гэдэг һаа, энэ дарханай гэдэг һаа. Тиимэ. Тиигээд угтатнай хэн байһан гээшэб, аба эжы, эсэгэнэр, аль талаһаа? Абын талаһаа. Вообще, хоёр талаһаамнай тиимэ. Вообще тэрэ, ну, уже тон урай яасан, ну, тэрэ яадаг дарханууд байна. Тэрэ шанаршан бүхы юумэ хуу бүтээһэн. Шанга дарханууд байна тэрэ. А хүгшэн абымнай талаар табадахи поколение, через пять поколений тэртэмнай. Яндан хүгшэн абымнай дархан, чисто дархан хүн байна. Юумэ бүтээдэг тэрэ. Но, тэрэ кузнец гэдэг. Мэн кузнец, юумэ бүтээдэг кузнец. Но, и нагаса абымнай талаар баһа. Тон хэн бэ гэжэ нэрэнь мэдэнэгүй, но тэрэ одоол тэрэ Дамдин Дарлиг аягаар. Тиимэ нагаса абымнай. Манай бидэ хараагүйбди, мамын залуугаар наһа бараан. 25 бэрхэ баһа тиимэ. Шанга хатуу хүн байна, бэрхэ. Бүхы юумэ гараараа дархалха шадаха. Гэр юухэ, юушье хэдэг. Хүн, тиимэ хүн байна. Тиигээд нагасатамнай, нагасатан Жихондо баһал тэрэ дарханай юумэниинь хуу бүтээдэг барадаг лэ даа. Хоёр талаһаамнай гээд болоно. Огненный. Но. Хүбүүнэй хүүгэдтэ һаа вообще тэрэ һамганай талаһаа баһа хуу дархан. Тэрэ вообще гремучая смесь. Тиимэ. Шонхонин тэрэ хүүгэдтэмнай али яаха юм гү? Хүүгэдэй хүүгэдтэ гараха юм гү? Это вот возможно, но вот так лэ даа. А так хүүгэд татахадамни тэрэ жаахан, жаахан, но энэ мастерская ябажа. Хүнөө буурсан хабди. Но, яагаш тахад үгы гэдэг. Жаахан шэнэ ябадаг болоо хашан. Манан юм надо. Надо шэдэржэ ябадаг. Но, мастерская соондо хүүгэднай. Но.